di Agamennone, varda la terra di to patri, di cu fu capu supremu di li Greci a Troia. Varda, varda li lochi di la to picciuttanza nta tuttu lu so splenduri. Varda dda terra chi disidirasti vidiri di sempri. Eccu, eccu l'antica Argo, zocch'era lu to granni rimpiantu. Faciti prestu, la chiaria di lu suli pigghiò pinnu, spincennu l'aceddi a cantari. Sta pi sfumari l'abissu chetu di stiddi chi nni purtò finu a ccà. Ahi mia, nfilici! Già, arreri la porta, sentu chianciri, forsi na serva, na criata c'astuta un singhiozzu. Luci nnuccenti, pura ciamma di lu suli, e tu, aria, abbrazzu di la terra, quanti me canti di lamentu sintisti e quanti colpi supra stu me pettu sanguinanti, quannu scumpari l'ummira di la notti, lu me dannatu jazzu canusci beni oramai li notti senza sonnu nta stu palazzu chinu d'urruri. Sapi li me lamenti fatti supra a me patri, chi la vuluntà di Ares, bagnatu di sangu, non vosi accumpagnari nta la terra stranera. Me matri e lu so amanti Egistu, chiddu chi dormi cu idda, ci spaccaru la testa cu n'accetta affilata comu lu boscu si tagghia na cerza. Nuddu requitu pi stu so destinu, nudda pietà di l'autra fimmina. Iu sula, iu sula, patri, chiancii pi la to dulurusa e nun digna morti, e mai fini hannu li me lamenti, li lacrimi amari, finu a quannu vidu lu rantulu di li stiddi e stu suli. E comu un rusignolu chi persi li puddicini, restu ccà avanti la porta di la casa di me patri. E pi tutti arrimbumma l'ecu di lu me duluri. Ma vuautri, chi mi dunati lu vostru affettu e riciviti chiddu me, vi pregu, l'assassinu a lu me sdilliriu. Chianciu sula, sulidda, e mi disperu cunsumannumi nta lacrimi amari, in unuri di me patri, giacchì iddi nun mi cuncedunu di sfuvarimi cu lu chiantu p'allibirtarimi di lu pisu chi haiu nta lu pettu. Dici, culpa to, sulu to. Nia chi nun è culpa to. Nun mi lu scicasti tu di li brazza a Oresti? Nun fusti tu a mittirilu a lu scuru e farilu scumpariri di ccà? Latra! Nun ci abbasta tempu pi scuntari sta to colpa! L'hai a pagari cara in proporzioni a zoccu facisti. E nun abbaiari ostinatu, giacchì ca sempri vicinu a idda, dda speci d'omu chi la stuzzicunia e l'attizza. N'omu chi ci piaci fari la verra sulu contru li fimmini. Ancora ccà si tu, supra lu pisolu di la porta, pisciata, orba, ustinata, tintannu d'assicunnari e jennu d'appressu a la to foddi raggia. Puru iu, lu sai, soffru li to stissi peni, e siddu un jornu cugghissi li forzi, dicissi chiaru e tunnu a ddi dui zoccu haiu dintra di mia. Ma pi ora, mmenzu a la timpesta, iu calu la vila e navigu megghiu, senza illusioni chi pozzu fari qualchi cosa contra iddu. E puru tu avissi a fari la stissa cosa. Ricanusciu chi la cosa giusta nun sta nta zoccu iu staiu dicennu, ma nta zoccu pensi tu. Eppuru, siddu vogghiu viviri libbira, siddu vogghiu iri e veniri, haiu a dari cuntu a cu è cchiù forti. È na vriogna chi tu, simenza e radica di lu stissu me patri, nun disideri teniri mimoria d'iddu e ascutari a dda speci di matri, dannu pisu a idda, tinendula addirittura nta lu cori. Eccu, è l'impiu chi tuttu lu to predicari è scola d'idda, giacchì nun c'è parola chi nesci di mia! Dunca dicidi, o scegghi comu a mia l'essiri foddi, oppuru scegghi la ragiuni, chidda so, scurdannu zoccu è to. Siddu nun ci la finisci cu sti to rèpiti, cu lu to piccìu senza fini, siddu nun finisci la to làstima, chiddi ti mànnanu nta na grutta a lu scuru di sta terra e di la to casa, unni poi cantari li to miserii e li to peni. Vattinni! Non mi servi cchiù a nenti! Non c'è dubbiu, dunca, non hai nudda ntenzioni di curriggìriti. Nudda ntenzioni. Vaiu avanti! Di zoccu ti dissi, nenti ti ristò nta la menti. Non voi ancora arraggiunari? Basta! Di tantu tempu ci pinsai a sta cosa, non certu d'ora. E va beni, mi nni vaiu. Non voi sèntiri li me paroli, appruvari, né iu sèntiri chiddi to. Vattinni dintra ora. Non ti vegnu arreri. Non t'appizzu appressu mancu siddu tu lu voi cu tuttu lu cori. Non sugnu foddi e nun vaiu arretu a nuddu, spirdu e illusioni. Forsi pensi d'aviri un to equilibriu. Pò darsi. E allura cuntinua accussì. Quannu però sciddichi nta la miseria, t'arricordi e approvi li me paroli. Viri chi ti dicu? M'avissi a preoccupari iu? E pirchì mai? Oramai è na fimmina crisciuta e continua a scarpisari a so matri nta stu modu. Non la viditi pronta a tuttu, di nenti si vriogna. Ma ti lu giuru supra d'Artemidi putenti, sta to scrianzataggini la pavi cara. Aspetta chi torna Egistu e poi vidi. Non vidi comu stillirìi e ti fai trascinari di la raggia. Comu avissi a chiamari sti fatti? Furtuna o puru orruri? O forsi è beni e mali misi insemi. Chi amarizza! Salvarimi la vita a lu prezzu di disgrazii me. Finalmenti m'allibbirtai pi sempri di lu scantu d'iddu e d'idda. Chidda ddà, chidda ca sta nta la me casa. Resta ancora lu cchiù tintu mali, chiddu chi m'alliggirisci lu sangu di li vini, chiddu chi attinta a la me stissa vita. Eccu, mortu so frati, ora pozzu viviri tranquilla e in paci. Idda non mi pò cchiù minazzari. Povera me infilici! Vinni lu mumentu, Oresti, di chiànciri la to tristi fini. Ora chi di lu mortu haiu ad assuppari e suppurtari lu disprezzu di to matri, chi beni chistu? Dicitilu! Non è beni pi tia, ma pi iddu sì, giacchì si beni unni sta. Vinnitta, giustu stignu di cu appena morsi! Lu vidisti quant'è fimmina? Mi pari addulurata, nfilici, una chi jetta lacrimi di duluri pi la morti di so figghiu. Arrireva cu disprezzu, scarcagghiannu mentri si nni jeva. Ahi mia, quantu soffru! Oresti, cascannu e murennu m'ammazzasti! Non chiànciri assai, Lucia. Lu duluri si senti ed è pi tutti. La morti si vidi ed è pi tutti. Chi pozzu diri? Non sacciu unni circari paroli. Sugnu agitatu, perdu lu cuntrollu. Pirchì t'agiti amariggiànnuti? Chi voli diri stu to parrari? La facci spirlucenti di Elettra chissa? Sì, è chissa. Arridutta nta stu statu. Ah, l'appi a finiri assai lu so suffriri. Ma tu, Gianeru, chi fai? Chianci e ti pigghi pena pi mia? Sì, pirchì la to biddizza fu sarvaggiamenti prufanata. E Oresti, stu mortu riduttu in cìnniri? O forsi c'è ngannu nta sta storia? Oh, non è lu corpu di Oresti. Unn'è allura lu corpu di ddu nfilici? Non c'è, non c'è nudda tomba d'iddu! Ma chi sta dicennu? Dicu sulu la virità. Dunca, è vivu? Sì, siddu c'è spirlucìu di vita nti mia. Tu, tu si Oresti! Eccu lu sigillu di nostru patri. Varda st'aneddu e vidi ca dicu lu veru. O jornu binidittu! Ed è na grazia ancora cchiù ranni siddu un Diu ti mannò ccà, nta la nostra casa. È miraculu, na grazia di lu celu. Ora ti supplicu, Apollu Liceu, veni binignu e affabili a difenniri la nostra casa e ammustra all'omini quali giustizia riservanu li dei a l'ingratitudini e a lu sacrilegiu. Sintiti na schigghia terribili, cosa di ilari! Ahi mia! Egistu, ma unni si? Eccu, sintiti comu schigghia ancora! Figghiu, figghiu miu! Pietà pi to matri! Ma di tia non appiru pietà né iddu, né me patri ca ci desi la vita! O cità, o Miceni, famigghia disgraziata, pi tia nta stu jornu si chiumpi lu distinu e ti porta a la ruina! Ammazzulu! Ah! Ammazzila! Ancora siddu poi! N'autru colpu mi desiru! Ah! Moru! Pi Egistu! Amaru castiu matura. Vivunu li morti sutta terra e bivunu lu sangu di li so assassini. Eccu chi tornanu, stirpi d'acelu, dopu tanta viulenza tuttu si chiumpìu. Suffrennu, avisti lu to riscattu, junsi oggi la to libirtà.